Mahana piti, 24 nō Māti, Homa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha tō tātou fārereiraʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa taʻa ʻē tā tātou ʻAita Tū, e tumu parau maoti teie ʻia maʻi i te coronavirus e teie tirotiro te Covid-19. Te nūmera nō teie nei mahana, 25, 25 rahiraʻa o tātou tei roʻohia i teie nei maʻi i tō tātou nei fenua. Nō reira Homa, faʻaea i te fare, faʻaiti i tō tātou mau tere. Te tahi atoʻa nūmera, faʻahitihia e TF1, teie ïa 2 miria, 2 miria rahiraʻa taʻata tei faʻahepohia, tei faʻaea i tō rātou fare, ʻati tiʻa aʻe i teie nei ao. Inanahi ra, ʻua faʻaʻite mai te mono peretiteni nō Pōrīnetia ʻo Tevaro Fritsch i te mau faʻaotiraʻa i ravehia i te hau fenua nō te tautururaʻa i te mau rave ʻohipa, e te mau taiete nō te fenua nei ʻo te riro i te haʻafifihia e teie nei maʻi te coronavirus, faʻaroʻo mai tātou iāna. Tē rave nei mātou te faufaʻa e vai nei i roto i te ʻāfata a te hau fenua, nō te faʻaʻohiparaʻa teie faufaʻa, ei tautururaʻa i tātou pāʻatoʻa. E ʻōpani mātou te tereraʻa o te feiā nā rāpae mai i roto i tō tātou nei fenua i teie iho ā rā hepetoma. ʻŌpani ʻetaʻeta mātou te reira. Feiā, ʻua ʻitehia, e maʻi tō rātou, teie tirotiro coronavirus, te ʻōpuaraʻa, ʻia hōʻē rātou i roto i te tahi mau vāhi faʻataʻahia e te faʻatereraʻa hau e haʻapaʻo nei te parau te ea. ʻUa faʻataimehia, ʻua tūraʻihia te parau te tuteraʻa, te parau o te ʻōfauraʻa i te mau tute i roto i te mau pū a te hau fenua. Te rāveʻa ra, ʻo tā mātou i feruri, nō te tautururaʻa i tātou, nā mua roa, mai te peu e congé tā tātou, tītauhia, ʻia rave tātou tā tātou mau congé. I muri iho tātou hiʻo atu ai mea nāfea te faʻanahoraʻa nō te faʻahoʻi atu teie mau congé. I teie mahana tītauhia, haere tātou e congé, mai te peu congé tā tātou. Mai te peu ʻaita e congé, ʻaore rā ʻaita e maraʻa tā te taiete i te ʻōfauraʻa teie mau congé, mea hinaʻarohia, ʻia faʻataimehia tā tātou tiʻaraʻa ʻohipa, faʻataime. Faʻataime, suspension du contrat de travail. 100 000 farāne tei faʻataʻahia nō tātou, mai te peu faʻataimehia tā tātou tau ʻohiparaʻa. Te parau o te moni ʻaitarahu i roto i te mau fare moni, ʻua tūraʻihia, nā te mau fare moni hoʻi e faʻaoti te mau faʻanahoraʻa e tano e ravehia nō te faʻataimeraʻa i te faʻahoʻiraʻa o teie moni, e mā te tāmoni ʻore atoʻa hoʻi i teie mau faʻanahoraʻa ʻāpī. ʻEita atoʻa faʻatiʻahia te parau o te tāpūraʻa i tā tātou pape, i roto i te ʻutuāfare, te parau o te uira, e te parau hoʻi ra o tā tātou mau rāveʻa ʻāfaʻifaʻi. I roto atoʻa mātou i te faʻaineineraʻa pāpū i te tahi tautururaʻa taʻa ʻē, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te faʻanahoraʻa CAE. E CAE ʻāpī ra, terā mātou e faʻaineine ra, nō te tautururaʻa hoʻi ra te mau ʻutuāfare, ʻaita e ʻohipa tō rātou, ʻaita rātou e ravaʻi nei i teie mau tau. ʻIa ʻore teie nei tirotiro Covid-19 ʻia nuʻu atu ai te fenua nei, ʻua haʻamau te hau fenua i te hōʻē pū hiʻopoʻaraʻa rū, i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te hōʻē ʻaivānaʻa nō te pū OMS, teie ïa pū e tiʻaʻau nei i te parau o te ea ʻati tiʻa aʻe o teie nei ao. E ʻua fārerei roa atu ʻo Tiarinui Pahuʻiri Philippon, te tahi o teie te mau mero nō teie nei pū, e aha te fā nō teie nei pū, teie te mau pāhonoraʻa a Etienne Raʻapoto, uiuihia e Tiarinui Pahuʻiri Philippon. E manaʻo rahi teie o te peretiteni o te hau fenua, e tano atoʻa atu i te faʻatere hau e haʻapaʻo i te mau fifi o te ea i te fenua nei, e te manaʻonaʻoraʻa nā roto i te tupuraʻa mai teie maʻi, e haʻamau i teie nei pū o te tiʻaʻau i te mau fifi e fārereihia nei e tātou nā roto i te tupuraʻa teie maʻi i te fenua nei. ʻUa ʻite ʻoe, ʻaita e hinaʻaro ra i te parau roa atu iā ʻoe, mea auraro te māʻohi i te mau faʻaueraʻa. Parau mau, tē vai ra iho ā ʻo tē faʻatura nei i te mau faʻaueraʻa. Nehenehe rā tāʻu e parau atu, tē turituri atoʻa ra vetahi. ʻAita paha e māramarama maitaʻi ra i te parau nō te fifi o teie maʻi. Teie faʻaueraʻa, nō roto mai te tōmitera teitei. Tae noa atu i te peretiteni o te hau fenua, mea pāpū maitaʻi. Mai te peu ē, ʻua feruri maitaʻihia teie parau. Mai te peu ē, e faʻaea te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, mā te ʻore roa atu e haere faʻahou nā te ʻoire, e ʻore teie maʻi i roto noa i te ārea 14 mahana. E piti noa hepetoma, ʻua ʻore roa teie maʻi. Parau pāpū teie. ʻIa ʻore, e hopoiʻa tō muri mai? ʻOia ia, terā nūmera, terā paʻi nūmera 23. E maraʻa, e maraʻa, e tātaʻi, i tua e parau e tātaʻi piti, e tātaʻi ono rā, ʻaore rā tātaʻi hitu, te rahiraʻa o te feiā e roʻohia i teie maʻi, mai te peu ē ʻaita tātou e faʻatura. E ʻere ānei tātou i te māʻa i teie nei mau mahana e haere mai nei, nō teie nei maʻi te coronavirus, ʻaita roa atu. I teie nei poʻipoʻi ʻua tāpae mai teie pahī utaraʻa ʻāfata faʻatoʻetoʻeraʻa i te fenua nei, 300 ʻāfata faʻatoʻetoʻeraʻa i te māʻa, ananahi e hāpono atu ai teie mau rahiraʻa māʻa nā roto i te mau fare toa nō te fenua nei, e i roto i te mau taʻamotu nō Pōrīnetia. ʻUa ʻite tātou ē, e ʻere i te mea ʻōhie i te fānaʻo mai i teie mau pāruru vaha, nō reira ʻua faʻaoti te tahi taiete nō te fenua nei i te hāmani 1000 rahiraʻa pāruru vaha, ʻōpere atu ai rātou i teie mau pāruru vaha i te mau taʻata ʻōvere e noho nei i ʻAteivi. Terā ia Homa, ʻua hope atoʻa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou nō teie nei mahana, hou rā, ʻeiaha e ara moina te mau rāveʻa pārururaʻa ia tātou pāʻatoʻa, ʻa hororoi maite tō tātou nā rima mā te puʻa e te pape. ʻIa hota, hota i roto i te fatiraʻa rima, faʻaruʻe i te mau horoi rima i roto i te faʻaruʻeraʻa pehu, ʻia fiva noa tō ʻoutou, ʻia hota, e ʻia fifi nō te pae o te hutiraʻa aho, ʻa tāniuniu ʻoutou i te 15. Terā ia Homa, fārerei ā tātou ananahi i te avatea, ʻia tiʻa mai te Fatu ia tātou, ʻia ora na.